I pozdrav svima ljudi, dobro došli na novu epizodu Minecraft preživljavanja. U ovoj epizodi ćemo malo kopati i nešto raditi. Uglavnom neću u ovoj epizodi dovršiti onaj, ne vidi se sad sranje. Tamo drugi, vidite ga, eto. Uzet ćemo ostaviti drvo. Ovo ćemo ostaviti ovaj spruce. Šalim se. Još ćemo ostaviti ovo drugo drvo što imamo, pa idemo. Našao sam pećinu, pa idemo istražiti i se oklop napraviti. I crafting table. Evo ga. Evo ga. Chestplate 1. Pantalone. Da ne bude zima. Kapa. I boots. Eto. Već sad ovo. Znači moram izaći van te pokupio svoje stvari. Pa sam zaboravio da sam polublokovi. Boots, pantaloni, chestplate i kapa. Evo ga. Idem napraviti još jedan metalni pickaxe. Šta pećina je... Tamo ja mislim da. Idemo vam u kuću. Da uzmemo hrane i da ostavimo. Počnemo samo stek kamena, pa evo kamen. 32. Evo i ovo. Još 14. Još 14. Ovo kamen samo zanu. Kako se zove? Zanaj dvorac. Pa uvijek zaboravim kako se zove. Nema veze. Tako, uzet ćemo to prvo. Ove alatke. Ovo će biti alatke dole oklopa. Počnemo na jedan kramp. Treba se... A nema veze. Napravit ćemo rupicu jednu. Pored kuće. Čekam prvo mi prespavat. Spavaj. Kako? Vidi. Hajde, dobro, samo da ovo osvjetlimo. Ne može na to. Može na... A može na ovo. Ovako može. Spavaj. Kako ne mogu spavati? Noć. Spavaj. Sad imam finu kosu, vidite. Evo. Uzet ćemo još malo metali. Samo metal. I svo zlato. Tako. Rude, evi. A tu je kamen. Uzet ćemo 6, još 3. I ovih 9 ostaviti. Ovih 9 uzeti za 3 metala krampa, pa da imamo za kopit. Prvo ćemo iskoristiti ove kameni kramp. Pa izvinite ako prekida facecam, nisam ja kriv. Onako takva je aplikacija, pa... Evo ga, 3 pika.
malo baklji, rane. Rane uzet ćemo iz ovoga prvog stek i iz drugog stek. Evo, uzmu stek, tako. Sad ćemo napraviti rupu gdje ćemo baciti stvari koje nam ne trebaju. Ovdje. Eto, ni daleko ni blizu. 3 bloka. Samo shift držite i bacate. Bun, jel treba ovo? Možda ne treba baciti. Divun. Znači mi divun, jel strela. Ovo. Ovaj krampove poredat. Ovako. Čekaj, jedan gore. Ovako. Ovaj ovdje. Ovo. Drvo. Ovdje učešak. Kako bi ću sad ostaviti. Rama. Ovdje. I bokovi tu. Tako. Idem sad kući. Bez su kod kuće. Moje ime, Nermi Nerko Gorinjec, moj YouTube kanal i od mojeg kolege Amara. Pa idemo ostaviti rude. Da. Što je zlato i ovo. I ja mislim da je bolni. Šta je ovo? To je zemlja i šunjak. Evo ga. Botanika. Za ovu botaniku treba ovo, pa da ne raste brže. Idem sad istražiti ovu peću. To sam malo istraživao između epizoda, nisam sve istražio. I pognuo sam jednom, nema veze. Ovi 3 keksa. Da imamo. Jed brže. Pojeli smo, imamo pečena. Ne znam da li vi vidite, ja vidim. Da obiđete u ovcu. Čekaj, gdje? Evo, nisam ni ja vidio malo. Šalio. Ovdje opet uzmemo ovaj metal, pa... Evo ga metal. Metal nam treba. Ima li još šta? Nema. Ja opet sam zaboravio kofu. String, hodnjak i pauk umro. Nisam ni vidio ovo kad sam. Što sam ja bio, ali ne znam da sam bio. Zaustavi. Vidite da sam bio. Kamo sto. I evo ovo sam isto bio. I poginuo sam tu negdje. Možda nešto ostalo, ali ne vjerujem. A što je prošlo više od 5 minuta. Stvari sad ispunale. Redstone mi ne treba. Evo sam upao. Pokušao sam izaći, ali nisam mogao. Nisam bio dovoljno brz. Pa. Tu nema ništa. I od mi je nestalo baklji. Pa idemo i ovo istražiti. Još metala može. Ja ću ovome sid nema dijamanata, pa... Šta je jebala? Tako. Skelibat. Postavi tu i tu, da bi se ne bi spawnali. I... pokupi ovo. A naravno što sam
objavio klip na Valota, ja sam mislim da se toga sjećate, ko je gledao, ko nije, ne sjeća se. Tam je lopta pukla, nažalost. Sad imam novu loptu, dio original, od 8 maraka. Kupio ovdje ima je čak u čaršiju prodaje lopte, pa čeka čovjek. Ja sam se umorio pričajući. Aj, nema veze. Vam gore dijamanata nećemo naći. Ali hoćemo lovu. Ti me zezaš. Znači ovo se ide u krug. Ovo je bilo... Tu nisam znao. Dobro. Tako, sad se opet fino vidim. Ha, ja zamalo zaboravim metal. Napravit ćemo sad 2 kofe. Da uzmemo malo više ćemo napraviti. Da uzmemo lavu. Pa svi pitat, što će ti da treba za nether portal, za enchant table. Uголj mi ne treba. Čekaj, ili smo sve? Sam sve istražio. Jedno što mi preostaje je transkipa. Pa ime. Tako. Ovdje ovo. Napraviti šport. Ovdje. Na električnu energiju. To, a ne može. Kako? A nema veze. Vidite što ovako sad tiho pričam, dosadno mi je. No. Nisam sve istražio. Znači, se me zezao. Se lako vratim. Evo ga. Jedi. Mogu sam sad pomijeniti. Sve radi se. Metao sam blokove. Samo sam poginuo. Evo ga, prošli smo. Metal. Malo ovdje sve. Ja sam se zeznuo, ostavio sam gore metal. Sad kad umre, to će biti jedini metal. Napišite u komentarima da li se metal neke rudi što se moraju preći 15, da li se mogu dispolnovati. Ako jeste, vidite. Lapis. Pokupit ću ga. Samo što ga nema puno, ja sam 22 komada. Ne. Ja sam lud, ljudi. Od metala da pravim put. Ajaj. Nema me metala na bacanje. Cobbled Master i je sam Enderman. Uzimam pravi put od metala, pa to je bilo bez. Just da je dobro što su kopali tražilo rulje, ali baciti metal koji ste meni iskopali, ja gdje bi kupao onda. Ja ću imati neki youtubera koji se vole hvaliti sa metalom i tim rudama ako igraju Minecraft Pocket Edition ili neki drugi Minecraft. Scalebat. Marš.
živio. Hoću odbiti dok se ne regenerišemo, pa... Jedi majmune, marmun! Ponio sam 2 steka hrane, 4 pikeksa, 5, ja mislim. Kako I tako pijame. Ja se spava. Jedi. Možemo ići. Puni smo. Do negdje ima skeleton spawner. Pa spawner. Ne spawn. Zašto sam zbogao je to skeleton. Ima jedna pećina iz... Onda je... Evo još jedne pećine. Kramp. I lako nama. Baklja. Prijevam dole. Evo ga skeleton. Šta je? Znači ti prvi moraš napast uvijek. Bow! Super! Još nije ni pokidan puno. Eno mami. Ja mamu ne volim, mogu izaći. Navrbio tu buke. Čekaj. Ja sam ja mogla poginuti. Idemo sad. Onda sa shiftom moramo, no ne bi poginuli. Ako poginemo, to je loše za nas. Hoću bez armora, bez 2 steka hrane, bez metala, uz gljive. Sada su sve gdje što mogu. Fermentirana oko pauka, ne znam kako vi zovete. Fermenter. Lapis, nisam ga ni vidio. Metne ovdje bak. Tako. I ovdje podupla. Tu. Tako. Eto. Lapis možemo postaviti. Izađe epizoda su ili su ovdje, ako ne nađem. Napišite zašto su najvažniji dijamanti, osim armora. Napišite u komentarima. Ova voda bogem gura. Gura me voda. I sad, vidi. Ispred mene palo. Znači sam bio pametan. Stao ispred i eto ga. Taran, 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 taran. Ja sam genijalac, moj genij. Jebijem ti lavu. Ja opet zaboravio gdje ugled onaj. A tamo je. Ovdje. Nemam pojma. Evo ga. Dovoljno su mi 3 ugla. Neću mi uzeti više. Evo 3. Možda ga ima puno. Ako mi zatreba znam njega ima pa...
2 lapis lazuli. Uzmi ovo. 25 metala. 2 stringa. Bol. Nemam streli. Žao mi je što i nemam. Gore imam puno grevla, imam i ovdje. Pa mogu dobiti flint, a koke. Koke su problem sada. I za jednu ću uzeti iskopiti negdje 40 metara. Ovdje. Znači ovdje negdje izvorima lave. Hajde sad ovdje kopaj. Da vidimo ima li gdje. Hajde, koliko si ispao? Još 2. Ajde, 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 ajde. Ajde, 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 ajde. Jeee! Imam za 2 baketa. A za koliko baketa treba da bi imao oni beskonačno lave. Kao što znate, lavu možete oditi u nede i prosuti je i poginti i šta još rasa lavu. Ja ću sa lavom napraviti kantu za smeće. U Minecraftu ima jedna kanta za smeće. Ja se nekad sam sebi ovako smijem kad pričam šašavo. Brbljam, nemam pojma. Evo ovdje lava. Da. 2 sloja lave mora biti. 2. A ja bi zapalio šum, to je problem. Kako se ovako volim igrat. Ovako u školu sam nekada ovako. Da vidim kako da napravim sad beskonačni izvor lave. Evo ovdje ima dovoljno mjesta. Ovako 3 puta 2, da, 3, ne, nemam pojma ni ja što pričam. Ovako, i tu jednu lavu. Uzmemo još jednu lavu. I ovdje. Ja da bi ako ne može se uzeti. Znači, treba 2 sloja lave da bi mogu napraviti beskonačni izvor. Sad ćemo mi to testirati, ne bojte svi ništa. Gdje mi sad ono? A tu? Sad je vam strane to. Vam dole. Mogla je trču slobodno, mogu, nemam Death Trader. Pa. Pošto uzeo sam 2 baketa. Prospi ga tam. Pokušao uzeti odavde. Moguće. Znači 2 sloja lave trebaju biti. A treba mi još jedna kofa da je treba ovako majmun trču. Sad ću ovako poginuti. Uzmi, uzmi, uzmi! Uzmi! Koji sve genijali. Ej, kako je ovo fino! Ej, ti ide do binda. Koji sam ja genijalac, ljudi moji.
Idemo gore. Palim još jedna kafa. I znači sad ovdje prospijem kofu. I ovdje prospijem kofu. I ovdje bez... Kako? Palim sigurno još 2 kofe. Pa nema veze. Sad ću mi otići da još 2. Spring. Uzmi sa sredine. Našao sam lapis, je. Lapisa uvijek treba, pa... Pukao mi kramp. Tačno u moju glavu. A nema veze. Imamo mi još krampova. Ne trebamo se mi bojati. I bukvalno sam se igrao. Postaviti 2 puta 3 bucket lave. Ili lava bucket. Water bucket. I... Gdje? Koliko je skrenuo? 3. Dobro je. Idemo vam gore. Evo ga. Evo me sad 2 bakata. Dole. I ovdje. Vidite. Sve je to mirno, sve. Možda kako bi ja ovako napravio beskonačni izvor lave. Znači, trebam još 6 baketa. Ja mogu uzeti ovako, ja mislim. Nemam pojma. Ovako, da nije vaše. Ja sam genijalac, to sam bez baketa. Nema veze, ovo sam testirala. Kako napraviti beskonačni izvor? 6 metala mi je dovoljno. Ovako uzmemo sada. I 3 dijela, to je 5. Gdje ćemo 6 sve. Eto vamo i sad. Sve sam metal potrošio. Možda imam pojma. Ne znam, imam još kod kuće, ja mislim, metala, pa... Šest baketa. To je... beskonačni izvor, čito. I ovamo. Idemo ovam dole. Imamo dole mjesto u inventoriju. Kako neće imati, imam ga na bacanje jede. Uzmi bucket. Evo ga. Nakupio sam. Formula se tako ne čuje, ne znam kako se formula iskreno čuje. Znao sam nekad kad sam bio mali. Da sam imao veliku formulu daljinski. Imamo besplatnu muziku. Tu. Znači. Dobro, nisam otvorio inventory. Inače, papa. Ovdje. Tu. Još 2. Imam 3. Dobro, imam nekad viške, ja mislim. Možda ne bude dobro izvor. Radio. Gdje se stavlja? Ovdje. Što spali? Evo. Napravio sam. Ja sam se morio iskreno,
ali nema veze. Ja sad testiram. Uzmi. Aha. Samo popnimo kad uzmemo ovaj gornji sloj. Dakle, kad ovo i pokupimo. Moju lavu. Nešto malo. Tu nema veze. To ćemo sad ovako pregraditi. Privremeno. Tako. Ja čak ne možete raditi moj YouTube kanal. Ja ću vam vidjeti na Face. Ime JT kanala. Evo gledam gara izlaz, nisam zaboravio. Ovaj pečni boš malo koja su imam ispod kuće. Ako vam nisam rekao, našao sam pečinu ispod kuće, ovdje je ovako pakazano. Ovako. To je, izvinite, tu sam našao pečinu i ubilježio je tako. Minecraft kaže fuck you. Fuck you, man. Sad znači moram postaviti blok dogora, ali nema veze. Više bloka nego što smo donijeli. On bukvalno već live stream postao, a ja ostavit ću bude live stream, šta fali. Evo ga, moja kuća. Jesi postala ružna. Ajmo mi napraviti tu kantu. Vidi, šta ako pojedem lavu? Šta se desi? Opa! Fuck. Bukvalno Niklas kaže fuck you. Napravit ću jednu kantu za smeće. Tu neću. Evo ovdje sam jedno bato iteme. To je ovdje. Tu. Evo ga. Ispred men telefon. Ovako. Jeste. I znači, nekad mi nešto treba. Ja ću samo okružiti. Tako da znam. Neke stvari koje mi ne trebaju. Samo dođem ovdje. Ovako, ja mislim da bacam mogu. Ne možem, moram se malo udaljiti. Ovako. Rotten flash, zemlja i ovo. Jeste, ovdje znači stanimo. I sam bacam unutra pa idemo mi prespavati. Nemoj grinjen, YouTube od YouTuber MP432 i YouTube od mog kolege Amar Vešić. Tako se i njegov YouTube kanal zove. Pa bye. Znači, jedan sam ima iznervirao sa disove fejske i udario ovako po strani i još kamera čitao čud. Ovo je telefon ja, kako ja vidim, šakel. I što bi mogli raditi? Gdje ćemo napraviti izvor lave. 14 bokova pa... Ovo 14, ja mislim da je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Znači svako drugi blok. Hop, hop.
Opa, Gangnam Style. Nešto gori, ne boli me baš. Hop i op. Preskočio sam za blok. Ovdje, tako. Bravo ja. Opa, Spider-Man! I sad ću između epizoda opet kad završim. Pa smijetam ti na Facebook jedan svoj video zapis sa YouTube-a. Ako ne možete nađeti moj YouTube kanal na YouTube-u tačnije, ja ću imati, čekajte, ako ne možete nađeti moj YouTube kanal na YouTube-u, ja ću vam ostaviti na Facebooku, evo ovako. I tu smo na slici ja, moja sestra i babo, pa možete tako naći YouTube kanal, ako ne možete. Šta je ovo? Kolika mi glava. Ako ne možete tako naći YouTube kanal, možete na mojoj Facebook stranici, na stranici profilu, pa ću pokušati da se sjetim. Prije sam mogu vratiti Facebook stranice, sad sam to malo zaboravio. Onak, sjećam se mi toga, ne bojte se ništa. Pa, to je to što se tiče ove epizode, vidimo se u sljedećoj, čao!